Sakantiko rimchaksoa, Isolko mitelan baksa, bang·bea Isolni patiani uandake nisoenggipa sakanti baksa ong·china, angni namaskaniko on·atna kusi ong·bea. Anga je video-rangko tariatengachim, ia somoirangode, anga bang·bate jongadarangni comment-na reply ka·chakatanirangkosan dakatenga. Indiba mongsongbate, anga topic-rangko ra·emba, uandake na·simangna share ka·atjaenga, indiba comment-na ia somoirango anga reply ka·chakatenga. Nisoenggipa sakantina pil·e Isolni patianirang ong·china. A·bachenga odhai 3 pod 15-o indake agana, aro uani gimin comment ka·atengachim. Aro anga nang·mung aro me·chikmung, aro nang·ni ma·chong aro me·chikni ma·chongmung bobil ong·krikatgen. Unon ua nang·ni skoko matatgen, aro na·a uni ja·pak ki·tikko matatgen. Aro unbaksana gnigipa comment-ara Ephesusrangna odhai 4 pod 30-gipaoni ong·a. Iano indake seatengachim, Paul-ara Ephesuso donggipa bebe ra·giparangna, aro Isolni je Gisik Rongtalgipachi piokani salona na·simangko mohor su·aha, uko jajrengatnabe. Ia kattarangan ong·achim. Anga da·o ia minggni comment-rangna niatemba na·simangna reply ka·chakatna gita namnikenga. Isolni beng·aniko manigijagipa Satan ong·a. Aro ua mandeko chipuni bimango re·bae dakmajoaha inemba an·chingna Sastro janapa. An·ching A·bachenga Sastroniko niode, ia pilak ong·gimin, A·bachengo mai dakgipa mandena ong·achim iarangko an·ching detail ong·emba uano talatanirangko nikgen. Isol chipuni ma·kringko jringjrotnan sao on·aha. Aro mandekoba sao on·aha inemba nikgen. Chipu ba Satanni ma·kring aro me·chikni ma·kring baksa pangnan bobil ong·ani donggen inemba Isol Jehovara aganaha. Me·chikni ma·chong ine agana beben iako niatengon mandeni jatko ba chasongni chasongna atchenggipa mandeni jatko miksonga ineba nikatgen. Indiba Satanni ma·chong ine aganon maiko miksongska? Iako niatode indakeba ma·sina man·gen. Mande jatoniba Isolni ong·aniko jegalgipa Kristoko ra·chakgijagiparangba ia category-o dongpaa ine chanchiatna man·gen. Jemangan Satan jeko daka uako ja·rike janggi tanggipa dol ong·a. Jisu changsao Jihudi toromni dilgiparangko okamemba iako aganaha. Na·simang an·tangtang pa diaboloni ong·a. Aro na·simangni pagipani sikarangko na·simang dakna namnika. Ua a·bachengan tatal mandeko so·otgipa aro ua bebeo chadengja. Maina ua bebe gri. Ua jensalo tol·e agana, an·tangoniko agana, maina ua tol·gipa aro tol·ani pagipa. Johan odhai 8 pod 44-o an·ching ia kattarangko nikna gita man·gen, jekon ua toromni dilgiparangko okamemba Jisu Kristora changsao ia kattarangko agana gita nangnikaha. Uamangba kakketgijagiparang ong·a, tol·pinikgiparang ong·a, uandake ia tol·anira kakketgijanira Satanonisa ong·a aro ian tol·ani pagipa inemba Satankora minga. Uni gimin ia bebe ra·gijagipa Kristoko jegalgipa, Isolni ong·aniko jegalgipa manderangba ia category-o ga·aka inemba an·ching nikatgen. A·bachenga odhai 3 pod 15-ode bobil ong·grikanini gimin aganaha. Satan ba me·chikni ma·chong baksa bobil ong·gen aro skoko matatgen inemba agana. Satanba ga·bekbekako man·gen aro ka·bakchi malna nanggen inemba Sastro an·chingna janapa. Me·chikni oko atchigipa Isolni Depante Kristo Jisuko matatgipaba ia Satanan ong·aha. A·bachenggipade Satanni kam chisa papara mandeo napaha. Aro ia Satanni kam papni a·selsa uni skoko matatna nangaha. Indioba Satan pangna jolna Kristoko amjaha. Maina ua Satanni kaoni cheaniko man·e, uandake sianiko amaha. Victory over death. Satanni power-oni, Satanni kaoni Kristo Jisuara amaha aro cheaniko man·aha. Uandake ia cheani dongjagenchimode Kristo Jisu an·chingni pangchakani aro ka·donganiba ong·gramaigipa ong·genchim. Indiba ian Isolni Depante Kristo Jisu ong·a, mamung dakeba Satan uni kosako bilko man·jaha aro sianiara uko chena gita amjaha. Indiba Kristo Jisu andalani bilni kosako cheaniko on·amgipa ong·a aro ua an·tangba chegipa ong·a. Da·o gnigipa comment, Ephesosrangna odhai 4 pod 30. Ianiko an·ching niatengon mingsongbate Paul iano Ephesoso bebe ra·gipa jongadarangna seaha inenba an·ching ma·sia. Ia chitiko gipinrangnaba ja·mano share ka·atani gnang. Ephesoso donggipa bebe ra·giparang mingsongbate Gentile-rangsa ong·achim ineba agana. Paulni ministry-ko dakengon ia Ephesoso donggipa jongadarangara bebe ra·aha inenba chanchiatna gita an·ching man·a. Paul ia chitiko seatengon uamang bebe ra·e jokataniko man·giminrang ine uiaha. Uamangni janggi tangao mohor su·aniko man·giminrang ong·aha ineba ua ma·siaha. Kristoko ra·chakahon bebe ra·ahon bebe ra·chongmotgipako Gisik Rongtalgipachi mohor su·a inenba agana. Pilak namgijaoni an·pile bebe ra·e Kristoko ra·chakgipa sakantio Isolni Gisik Rongtalgipani kam ka·aniba gnang. Mandeni ka·tong aro chanchianirang baksa Isolni dilani gnang. Uni giminsa Romrangna chiti seanio odhai 12 pod 1-oni niangode mandeni ka·tongkora Isolni dongram ba torom nokdring ong·a inenba Paul uni chiti seanio janapa. Paul Ephesoso bebe ra·giparangko an·piljachina bebe ra·ao dongkamchina ku·patianirangkoba on·ate seaha. Na·simang jokatako man·giminrang ong·a, Kristoko ra·chake Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·giminrang ong·aha. Uni gimin na·simangde gipinrang gita ong·jahane. Isolko ma·sigijagipa jatrang jeba dakchina na·simangde dakpanabe ine ku·patiani kattarangsa ong·a inenba an·chingara ma·sina man·a. Aro ia kattarangko Paul Ephesoso donggipa jongadarangna seatengachim. Kristoko ra·chake man·gimin jokatanioni an·pilangjachina uamangna didianikoba on·aha. Uni giminsa janggi tangao bebe ra·aniko rakkichina uamangna seatengachim. Jekon Isol jokatanikora Kristochi bon·kamaona siani nalsachiba on·manaha. Iako rakkichina, watgaljachina ku·patie uni chitirango ua seaha. Uko jajrengatnabe inenba Ephesosrangna odhai 4 pod 30-ni bon·kamgipa sentence-o an·chingara nikna gita man·gen. Ian Isolni Gisik Rongtalgipako janggi tangao nokchake gitel ong·china on·anini gimin aganengachim. Mandeni namgijagipa kamrangchi Isolni dongpaaniko jegalgipa ong·a. Aro ian Isolna saknaaniko jajrenganiko ra·baa ine nikna man·a. Iarangko dakpajachinasa ia Gisik Rongtalgipani donganiko mamung dakeba uko peng·pangatjachina ua Ephesus mondolio donggipa bebe ra·giparangna chitiko seataha. Na·simang jokataniko man·ahon, bebe ra·ahon, ia Gisik Rongtalgipako na·simangni janggi tanganio dongna gita on·bo. Aro uko jajrengatnabe. Uni giminsa Paulba Romrangna chiti seanio odhai 12 pod 1, 2-o nina gita man·gen. A·gilsak gita ong·panabena. Na·simangni be·enrangko tanggipa boli gita rongtala gita on·bo inenba agana. Aro Isolni torom nokdring ong·a inenba ua talatenba Romrangnaba chiti seataniko on·aha. Da·alo bebe ra·gipa sakantiba uandake Isolni torom nokdring ong·ana. Aro Ephesus mondolio donggipa bebe ra·giparangkoba Kristo Jisuchi ba Isolchi bebe ra·enba uamang mohor su·aniko man·ahon. Iako jajrengatnabe, Gisik Rongtalgipani na·simang baksa dongpaaniko mamung dakeba jajrengatnabe aro uko saknaatnabe. Chong·motan Isoloni an·pile na·simang re·gangnabe. Ia kattarangko miksongenba bebe ra·o dongkamchina gita ku·patie uni mol·mole chiti seatani ba mangrakatani kattarang ong·a. Ia kattarang baksa anga uandake jeko miksonga, ia kattarangko anga na·simangna share ka·atna gita namnika. Uandake ia odhai aro podrangara jeko miksongachim uarangko anga share ka·ata. Isolni bang·bea patiani dilani nisoenggipa sakanti baksa ong·china. Sakantikon mitela.